ปลา ที่หัวมาว่าแขวนไว้ให้เจ๊ดีเนาะ ใกล้ ใกล้ ใกล้บุญตรงไหน แต่ข้างในผมแล้วก็ไกลเลยบุญบ้างวะ ฮะ โอ้ย ได้อยู่ นั่งไหนก่อน จุด ไว้ใจละ จุดไอ้นี่อย่างเดียว จุดเทียนอย่างเดียว เราให้หลวงพ่อนั่ง ไว้ใจละ ถ้าเป็นจุดก็จุดอย่างเดียว คุณไม่รู้คุณ เริ่มต้นหลวงพ่อจุดได้อยู่ Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayetassa, ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbā sotthī bhavantu no. ครับ จะได้นะ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāmatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva majjhe pūjā svāhā. Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ, āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sududdo, vandāmahaṃ tamahamaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko iddhībhisaṅkhatamanoyogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ paramaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me pāṇikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi parittaṃ jīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseso, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, Taṃ dassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Taṃ tassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ṭhitā tisaraṇa saraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭaṃ sabbasaraṃ ete āyantu devā varakkhaṇakkhamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotum maggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yathā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokañca vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttakñāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamassa purisavakkhāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. seṭṭho mahākāruṇiko muni ekayataṃ maggaṃ dhammavinayanaṃ adesayi kinnikacittasaddhānaṃ cittalesavisu-ddhiyā sokānaṃ paridevānaṃ atikkāmaya sabbasokadukkhānaṃ domanassānaṃ atthaṅgamāya aṭṭhaṅgikaṃ yassevāgamāya nibbānassāpi pattiyā satipaṭṭhānadhammena visuddhaṃ virassāsane cittalesavisu-ddhaṃ taṃ bhaṇāma se. Jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekayano ayaṃ maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā katame cattāro idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhisadomanasaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhisadomanasaṃ citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhisadomanasaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhisadomanasaṃ. Katañca bhikkhu kāye kāyānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati ajjhattā bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati atthikāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anisinno ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati katañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati bahiddhā vā vedanāsu viharati ajjhattā bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati atthi vedanāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anisinno ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati katañca bhikkhu citte cittānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati bahiddhā pahītvā citte cittānupassī viharati, sammatā pahītvā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, atthi vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte cittānupassī viharati, katañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, idha bhikkhu ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati, atthi dhammatthi vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanassamādhigamāya dukkhadomanassānaṃ āṭaṅkamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānanti ekāyana satisayantassāsīmakaṃ sajānāti tiṭṭhānupāti etena saccena tāriṃsu pubbe tarisare ceva kālantiko tanti. Sīlaguṇopajaṃ suññanuddaya tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccakiriyamanuttaraṃ saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvāna yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Nubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sambuddho. uttamaṃ dhammamajjhattā mahāsaṅghaṃ pamodeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannā hontampi vatthuto aññamaññaviyogāva iti buddhaṃ pāṇatthato buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccetaṃ paṭhame viddhaṃ visuddhaṃ uttamaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālehi nibbutī nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upassakā ca sabbaso mākātā ci sambudhi rattasayamāname viddhaṃ ārogiya sukhañceva tato dīghāyutāpi ca sabbatthunañca sampadayo sukhaṃ sabbattha sotthī ca bhavantu sabbāvadantu sayamānaṃ ratapariṇaṃ tañca rakkhantu sayamāraddhikā devatā sayamānaṃ ratapariṇaṃ pūjitā siddhamatu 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 idaṃ balaṃ ekasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasākaraṇacetaso. Ramanantañāṇasattutamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sadā labbhajanamabhajanamaṅgalānaṃ sadā natena sirasā namāmi vīraṃ visāradamabhalabhujaṃ purāsiṅgirantharopamaṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ gataṃ bhavabhayaṅkarasāgarassa sāraṃ sugataṃ sirasā namāmi. Loke kā cakkhumātūramalāpañcacakkhuṃ loke kā sāramatsaramaradhammasāraṃ loke kā bandhumaraviṇḍu sahāyabandhuṃ loke kā carudhīrakā sirasā namāmi. Pamāṇamappamāṇamanattanattam suddhaṃ susuddhaṃ nayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamattanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kittorucaraṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavaritthalakkhayakkaṃ mettambusāsamitthagotamahāvukāsaṃ paññā andhakāraṃ lokatthacārūpatālaṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamappalājitadhammasenaṃ saddhammatesahaṭṭhamarasukorasenaṃ saddhammatesanamanoharabherikoshaṃ saddhammasāramakkuttaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ sunimmalehi dosehi muttamakkhilehi savāsanehi bhayamappapakatipasuralakkhaṇabrahmalokāsobhitattanu sirasā namāmi. Paññādivākaravinikkhatādesanābhānituttasabbapāravādakaṇantakāraṃ kāruññavārinanivāritarogatāpaṃ dukkhakkhichālavisālaṃ sirasā namāmi. Yañcanaṃ sakalameva pariggahitaṃ sadā hi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathūya sukhappadāyi gotakkhanatthamaturaṃ namāmi. Bhayamappapavalayacārusurindacāpaṃ uṇṇāruḷaṃsivisarujjhālavisuddhāraṃ dhammaṃ vuvuddhicanitamittā sādhu sassaṃ sabbaññumeghamannagham sirasā Namāmi pāpūpatāpanapāranaparantapantaṃ ajjantā santā jananājanataṃ sabbagasabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbāpi buddhassa balaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ amitabhujatena namitvā pajitaṃ yaṃ tena tejasā tena virayamupanayantā rogādubbhikkhadukkhā vipūlā sārīrā tu meghā. Kitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ āgāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Kittiṃ visuddhamattā ativiya hoti mahāvajirarājino rañño bhūmipālasevati ghātaṃ manāpiyā sabbuddhamāmitā aṭṭhāsaṭṭhikā puññakāmine nisāmakārine hoti saññā viyatikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sugatānaṃ payūjane ciraṃ bhūmipālaṃ seṭṭhaṃ anupannatāhi tahi sampādeti kālaññāni mahākāruññamesāsipāni sīvānopāye satte ca anusāsati dhammañca anupaṇṇāti yoniso vano tathānurakkhaṇāya sabbattha buddhikāyine bahukatte sikkhāpade pākupade vicakkhaṇadaso pakaramākammaṭṭhāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsanti paggaṇhanti sabbattha sāvayo buddhā ekānavuti vassikā kuṇeyyā parisānantā te massā jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā visuddhirājamattā sādhikāyukā nirāmayā vaṇṇopetā balopetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpā muccantu ciraṃ jīvantu te. kalyāṇaṃ siriputtavisesato varakittiya sakko ca paññāyantu nirantaraṃ. Kalyāṇaṃ piyakattiyo mahādesānubhāvo ca bahussattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā gayībhūtātidhibakā dayāmanasā sampanno sattakaraṇako saṅgahānupādānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ pāṇānampi sabbesaṃ ratavāsīnaṃ sabbakiñcānikare tisaraṇi sabbaso mahārājassa aggehi anekehi samappito sarathavuddhi santāne jito narindo yaṃ sampuṇṇapuññatti varassa ca jīvassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sabbadā raṭṭhābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ vāyo rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ akopayaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāpūtu sabbaso ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rājje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhaññā devā rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Anussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, iti upacārasamādhiṃ yācāmi. Dhammaṃ vandāmi bhikkhavā, buddhānampādā Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ Dutiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāra mathālūkaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsanaṃ niyyānikepi mokkhapatthamavaraṃ apāyabhī